Spiramus et tisbe, iunum pulcherimus altera, quos oriens abuit, praelata puellis, conctilua tenure domos, ubi dicitur altam, coctilibus muris sinxis simiramis urmem. Piram et Tisbé effaçaient en beauté tous les hommes, toutes les filles de l'Orient. Ils habitaient 2 maisons contiguës dans cette ville que Sémiramis entoura, dit-on, de superbes remparts. Notitiam primosque gradus utina fecit. Tempore creut amor, taedae quoque iur quasent. Sed uetere patres conu poetuere uetari. Ex aeco captis ardembant montibus ambo. Le voisinage favorisa leur connaissance et forma leur premier nœud. Leur amour s'accrut avec l'âge. L'hymen aurait dû les unir. Leurs parents s'y opposèrent, mais ils ne purent les empêcher de s'aimer secrètement. Ils n'avaient pour confident que leurs gestes et leurs regards, et leur jeu plus caché n'en était que plus ardent. Fisus erat tenui rima, quam duxerat olim, cum fieret paries communis utrique. Entre leurs maisons s'élevait un mur ouvert, du moment qu'il fut bâti par une fente légère. Id utium nulli per scaecula lungua notatum, qui non sentit amor, primi udictis amante, et voxis fecistis iter, tutaeque peridum. Murmure blanditiae minimo transire solebant. Des siècles s'étaient écoulés sans que personne s'en fût aperçu. Mais que ne remarque point l'amour, tendres amants vous observâtes cette ouverture. Elle servit de passage à votre voix, et pareil, un léger murmure vous transmettez sans crainte vos amoureux transports. Sec, ubi, considerant in tisbe, piramus linge vices ferat, captatus animitus oris. Souvent place un pyram placé d'un côté du mur et Tisbé de l'autre, appelés respirer leurs soupirs et leur douce haleine. Invidiosa parete ostacoli in nostro amor. Che grande cosa sapere stata, se ci avessi di unirci con tutta la persona. Oh, se questo era troppo, se fossi stata aperta tanto da lasciarci passare. Ma non siamo ingrati. Confessiamo d'essere a te debitori se alla nostra voce è concesso di giungere alle orecchi amati. Talia diversa, nequiquam sede locuti, sub noctem dixere vale partice dedere. Oscula quisque sua non peruntia contra. C'est ainsi qu'ils s'entretenaient le jour, et quand la nuit ramenait les ombres, ils se disaient adieu, et s'envoyaient des baisers que retenait le mur en vue. Posterat nocturos aurora renuat. Ignes solque primosas radi sicoerat herberas absolutum pueri locum. Le lendemain, à peine les premiers feux du jour avaient fait pâlir les astres de la nuit, à peine les premiers rayons de soleil avaient séché sur les fleurs les larmes de l'aurore, ils se rejoignaient au même rendez-vous. Tum murmure paruo, multa prius questi stacunt, ud nocte silenti, falere custodes furibusque excedere tempte, cumque domo exirin, urbis quaque tecta reliquant, nuos erandum latos patientibus aruo, conuant ad busta ninilenteque sub umbra arboris, arbor ibi nuis uberima pomis. Un jour, après s'être plaint longtemps et sans bruit de leur destinée, ils projettent de tromper leurs gardiens, d'ouvrir les portes dans le silence de la nuit, de sortir de leur maison et de la ville, et, pour ne pas s'égarer dans les vastes campagnes, ils conviennent de se trouver au tombeau de Nimus. C'est là que doit leur prêter l'abri de son feuillage un mûrier portant des fruits blancs et placé d'une source pure. Pacta placent et lux tarde discedere usa, praecipitatur aquis et aquis nox exit ab isdem, calida per tenebras versato
cardine tisbe, egreditur, falitque suos odo pertaque, ultum pervenit ad tumulum dictaque sub arbore sedit. Ce projet les satisfait l'un et l'autre. Déjà, le soleil, dans son cours, leur avait paru plus lent qu'à l'ordinaire, venait de descendre dans les mers, et la nuit en sortait à son peu. Tisbe, tendrement émue, favorisée par les ténèbres, couverte de son voile, fait tourner sans bruit la porte sur ses gonds. Elle sort, elle échappe à la vigilance de ses parents, elle arrive au tombeau de Ninus et s'assit sous l'arbre convenu. Odacem facebat amor, venit ecce recenti caete reina, bum spumandis oblita rictus, depositura sitium, vicini fontis nulla. L'amour inspirait, l'amour soutenait son courage. Soudain s'avance une lionne qui, rassasiée du carnage des bœufs déchirés par ses dents, vient la gueule sanglante étancher sa soif dans la source voisine. Quam procul adunei radius Babylonia tisbe, vidit et obscurum timido pere fugit in antrum dumque fugit, tergo velamina lapsa reliquit. Tisbe l'aperçoit au rayon de la lune, elle fuit d'un pied timide et cherche un asile dans un antre voisin, mais tandis qu'elle s'éloigne, son voile est tombé sur ses pas. Utlea saua sitim multa condescrit, undatum redit insiluas, inuetos forte sine ispa, ore crentato tenus vanuerit amicus. La lionne, après s'être désaltérée, regagnait la forêt. Elle rencontre par hasard ce voile abandonné, le mord, le déchire et le rejette teint du sang dont elle est encore souillée. Serius egresus vestigia vidit in alto, pulvere carta ferrae, totoque expavuit ore pyramus, ut vero istem coque sanguine tinctam repellit. Sorti plus tard, Pyram voit sur la poussière les traces de pas de la bête cruelle, et son front se couvre d'une affreuse pâleur. Mais lorsqu'il a reconnu le voile sanglant de Tisbe, Una sola notte perdera due amanti. Dei quali ella era ben degna di vivere lungamente. Io sono il colpevole. Io il venturato t'ho uccisa. Che t'ho fatta venire di notte in luoghi pieni di rischi. E non ci sono venuto per primo. Ma è da vile augurarsi la morte. À ces mots, il prend ce tissu fatal, il le porte sous cet arbre où Tisbe dut l'attendre, il le couvre de ses baisers, il l'arrose de ses larmes, il s'écrie. Impregnati ora anche del mio sangue. il saisit son épée, la plonge dans son sein, mourant, la retire avec effort de sa large blessure. Il tombe, son sang s'élance avec rapidité, tel, pressé dans un canal étroit lorsqu'il vient à se rompre. L'onde s'échappe, s'élève et siffle dans les airs. Le sang qui rejaillit sur les racines du mûrier rougit le fruit d'albâtre à ses branches suspendues. Cependant, Tisbe encore tremblante, mais craignant de faire attendre son amant, revient, le cherche et des yeux et du cœur. Elle veut lui raconter les dangers qu'elle vient d'éviter. Elle reconnaît le lieu, elle reconnaît l'arbre qu'elle a déjà vu, mais la nouvelle couleur de ses fruits la rend incertaine, et tandis qu'elle hésite, elle voit un corps palpitant presser la terre ensanglantée. Elle pâlit d'épouvante et d'horreur, elle recule et frémit comme l'onde que rit le zéphyr.
puis ramenée vers cet objet terrible, à peine a-t-elle reconnu son malheureux amant, elle meurtrit son sein, elle remplit de ses cris, arrache ses cheveux, embrasse Pyrame, pleure sur sa blessure, mêle ses larmes avec son sang et courant de baisers son front glacé. Quale sciagura amici ha tolto? Piramo rispondi. La tua carissima Tisbe ti chiama. Ascoltami solleva gli occhi languenti. À ce nom de Tisbé, il ouvre ses yeux déjà chargés des ombres de la mort. Ses yeux ont vu son amante. Il les referme soudain. L'infortunée aperçoit alors son voile ensanglanté. Elle voit le fourreau d'ivoire vide de son épée. Elle s'écrie. La tua stessa mano e il tuo amore. Ho sventurato. Anche la mia mano è forte a questa sorpresa. Forte e anche il mio amore. Questo mi darà il coraggio di ferirmi. Ti seguirò istinto. E